sinale mandla aswele kuphila ngalikumedisa national amandla bagcwele haleluya apha uYesu lapha nalikazi lapha lampompoza haleluya wahlatshe phangweni amanzi ageleza kodwa ukuphalala kwegazi likaYesu kwathatha izono zethu haleluya agijima izono zethu sayothina emzimbeni kaYesu inkosi lomsisikelele ukuze zihlanjwe kodwa uThixo uthe xa ibona haleluya ukonakala kwethu wafulathela haleluya uYesu wakushiywa haleluya kwakhe nguThixo haleluya kwingozi mzalwane uwavile ngelithe kodwa usiva uThixo ukushiye haleluya uhamuvuthe haleluya usitula haleluya usenzise phakathi kwethu ngithi uhlabelele kodwa weva amandla akushiyile singavuma ukushiywa haleluya singavuma ukushiywa abangcwele haleluya sonikela uMr. Dumezweni wasephandle ligama lenkosi Kulela uThixo alexesha andike lona. Ngiyabonga kakhulu kuba kumnandi ukuthi uyime phambili babantu ushumayela lezi likaThixo. Zikhona ezinye indawo abantu baziwa ngazo so endapha wenza into erongo lo selekile amen. So ndiyabonga